Saparuah malam dalam hinoknyo sunyi, suaro ratok tetesan aia babaluik luko dalam hati nan ko. Kini, 2 tahun satalah ayah pai ka pangkuan Ilahi. Mande nan kanduang ka tampek bagantuang, lah dipanggia pulo dek Nan Kuaso. Manyambuang hiduik yang Allah siratkan ka untuak kami, nan bajuang hiduik tiado ayah jo mande. Badan kumuah, tubuah pun lapuah. Rindu santuahan jari mahapuih tangih. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Alah, Diak, mangaji awak ka hari kini ko lah salasai. Ni rapal lalok lai yo. Bisuak ka sakolah. Ah, lalok lai. Assalamualaikum, Bun. Bun, assalamualaikum. Waalaikumsalam, yo. Halo. Eh, Angku, Angku. Ah, masuak, masuak, Angku, naiak, Angku. Naiak, Angku. Eh, Angku, Angku. Ah, Dun, sehat, Dun? Alhamdulillah. Duduak, duduak, Angku, duduak, Angku. Apo kaba, Angku? Beko, Dun, ah. Gawe apak kan duo ikua. Iyo, Pak. Dek apak ndak talalu maabihan. Apak mohon ka Midun, tolong abihan Midun. Iyo, Pak. Ayo. Jadilah, Pak, kalau baitu. Cuman baa caronyo, Pak, maabihannyo, Pak? Kalau lah barasil bisuak, baru ado etongan. Bilo bisa awak mulai, Pak? Bisuak, Dun. Bisuak, Pak? Iyo, Dun. Jadi, Pak, insya Allah yo, Pak, ah. Iyo. Apak ndak pancing urang lah, Dun, ah. Iyo, Pak. Kalau lah Midun tu, Apak, Apak sarahkan Midun. Iyo, bana, Pak. Insya Allah, awak bakarajo dengan sumangek lah, Pak, untuak maabihan jawi, Pak. Iyo, amin, amin. Iyo, Dun, itulah, Dun, ah. Di ari lah malam, ah. Iyo, Pak. Tu Apak pulang, Dun, ah. Jadi, Pak. Ah, Dun. Makasih banyak, Pak. Iyo, Dun. Hati-hati di jalan, Pak. Iyo, Dun. Pak. Diak. Ada. Bisuak Uda ka balau jawi yo. Papa di rumah ha yo. Jan main jauah-jauah dak. Iyo, bisuak Papa di rumah yo, Da. Iyo. Kama-kama dak, Diak? Alah, kalau lah, Diak. Da, Apa baliak sekolah yo. Eh, iyo, Diak. Ah, beko pulang sekolah jan kama-kama dak, di rumah ajo yo. Lah, hati-hati di jalan yo, Diak, yo. Alah salasai sado eh, ko balau jawi lah mah. Ti, pai awak lai. Pailah. PR tadi? Lai. Sekolah awak lah. Indak sakolah. Indak, sa manolong Aneh. Ka ibu pesan minta izin. Yo. Kami pai lai yo. Yo. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Dah. Eh, adiak Uda. Duduak siko lu. Duduak, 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 duduak. Tapi kan lah Uda kecekan patang, Diak. Pulang sikolah, jan turuik Uda, jan kama-kama. Di rumah, aku apa ka siko lo. Lah makan tadi? Lah. Makan. Eh, Uda lah makan, banyak makan, Uda kanyang paruik Uda tadi. Baliak. Uyuh lah bangkak lah. Bara ponteng apa sekolah tadi? 10. Bara buah 10, eh? Matematik 10, agamo 10. Ih, santiang eh, adiak Uda lai. Ha, tu yo baru adiak Uda mah. Ha, bisuak, kalau lah gadang bisuak jadi apa? Jadi tentara. Oh, jadi tentara adiak Uda, amin, ya Allah. Lah. Adiak, awak pulang, Diak. Mandi apa lai, yo? Nah. Gini, ah. Wih, barek adiak Uda lai. Mandi lai. الله أكبر، الله أكبر. Biaso ni. Cubo doa lu, Diak. Amin. Makan yo. Banyak-banyak makan apa yo. Da, apa rindu samo ibu, Da. Diak, ibu awak lah tanang di sarugo mah, Diak. Doaan ibu yo. Bapa jadi urang, hanyo itu bisa mambaleh jaso ibu yo, Diak. Yo, Diak. Kini makan se dulu, Diak, yo. Ibu lah tanang sarugo, Diak. Makan. Banyak nasi untuak Apa yo. Sambanyo, Dek. Da, makan lah, Da. Iyo, Dek, iyo. Makan Apa dulu, yo. Banyak Apa makan. Masuakan siko. Ah, tu ah. Amak, rindu jo Amak. Sajak Amak tinggakan kami, kini marasai dunsanak banyak, Mak, balanteh angan. Abak, lah lamo ndak basuo. Sananglah, Bak, di tangan Tuhan, rindu jo doa kami sampaikan. Da. Ya, Da, Da. Eh, adiak Uda. Duduak siko, Uda. Uda rindu samo ibu jo ayah, Diak. Ayo. Doaan ibu yo. Jo ayah yo. Da. Kenapa pai apa, Da? Apa pai, Diak? Mancing alah. Dapek lauak beko. Awak masak malam yo. Ah, mancing alah. Beko awak makan lauak. Diak. Doaan mambanyakkan lauak, lauak yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bagantuang lauak awak, Diak. Iyo, Da, semangat, Da. Iyo, Diak. Eh, apek abih ban ni deh. Pulang awak, Diak. Lamo nak. Lah banyak dapek dek awak nak. Ah. Da, Apa hari Senin ujian. Ujian Apa hari Senin? Saya ado pikiran, Da. Dek mambayia uang juo ujian. Pitih Uda lah yo ado, Diak. Bilo Apa ujian? Senin bisuak. Kini kan hari Sabtu baru. Ah, pas hari ujian Uda andian yo. Karajo elok-elok, kalau nak ka ujian, bia dapek juara, Diak, yo. Kini rapa lalok, Diak, yo. Jadi, ya. Deh, pitih. Ma ka dicari? Dicubo bautang ka pak tukang jawi dulu nyo. Kalau ka dapek. Mudah-mudahan bisalah adiak awak ujian sekolah. Iyo namo baitu mah. Tuka baju, ni lah ujan lo. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Siapo? Awak, Pak, Midun. Masuaklah, Dun. Iyo, Pak. Pak. Apo kaba, Dun? Sakik jawi? Indak, jawi alhamdulillah sehat, Pak. Cuma awak ado paralu samo Apak. Apo tu? Awak rencana nak ka maminjam pitih samo Apak. Oh, batua, yo. Adiak awak bisuak hari Senin nyo ka ujian sikolah, Pak. Iyo. Cuma awak dak ado pitih doh, Pak. Mako awak maminjam ka Apak. Iko, Dun, nah, patang tu kan pajanjian kan dibuek kan. Iyo. Setelah jawi dijua. Iyo. Nah, adolah hasil Midun di situ. Iyo. Apak kini sadang dak ado pitih doh, Dun. Iyo, kalau baitu tu awak maklum, Pak. Dak baa doh, Pak. Pak, makasih banyak, Pak. Awak langsung pulang, Pak. Yo, hati-hati yo, Dun. Yo. Assalamualaikum, Pak. Salam. Oh iyo, cuci baju. Paja ko lai bisa tu pakai batu mah. Eh, mau karajo angkek batu? Arah? Mau karajo angkek batu namo? Lai dah. Ha, tu lah. Hari kini jo dah. Yo. Ko ujan hari lah. Siang lah ko dah yo. Ha, jadi lah. Dah tunggu yo. Jadi dah. Ha, dah, pai lah. Yo. Mancuci baju iyo lah sudah. Jawi alun maagiah makan lai. Abih maagiah makan jawi, baru diangkek batu. Mudah-mudahan lah dapek pitih untuak mambayia uang sakolah adiak awak. Yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuak, oh, Datuak Rajo di Planet. Waalaikumsalam. Sia tu? Ambo Malin, Tuak. Oh, masuak, masuaklah. Tuak. Eh, Malin Awan Itam. Ah, itu ah. Sehat, Lin? Sehat, Tuak. Duduak, Lin, duduak, Lin. Ah, samo ngaji aku tu ni, oh, baco-baco tu. Ah. Nang siko yo. Ado mancari batu ka aia lu. Ko, ko tu ah. Ah, kaba Malin? Yo, ado ah. Bahan saketek nan ka dipabincangan ko. Ah, bahan itu. Yo, modeko mangku ah. Nyo dek di tanah wilayah angku ko ah, ado urang proyek. Proyek ko proyek gadang ko tu. Ah. Bayangan se dek angku dak. Kalau di balakang tu ah, nyo tawar sajuta sameter. Iko dek ambo angkek lo, ketek iko urang tapandang, Angku Datuak Rajo di Planet nan punyo ko mah. Barani mambayia sajuta satangah sameter. Nan rumah kanakan Datuak ko ah. Yang siapo? Yang rumah Malin, siapo? Mak Midun. Nah, tu ajo kanakan surang lupo. Mak Midun. Midun, yo. Iyo. Proyek perumahan ko, pabrik ko, atau mall yang ka nyo buek urang di situ? Kalau danga-danga kaba Angku Datuak ah, pabrik Angku Datuak ah. Tapi antah pabrik awak dak jaleh doh ah. Jadi, untuak urang sakuliliang, lah adil lah soal harago ko? Alah, Angku ah. Bara di urang-urang tu? Yo, seperti nan ambo sabuik tadi, kalau urang-urang tu sajuta. Yo, ambo dek mamandang Angku Datuak. Sajuta ko sameter sajuta? Sameter. Ah, tu? Ah, jadi ambo kecekan lah ka urang nan punyo proyek ko, harago e tu untuak Angku Datuak tu sajuta satangah sameter. Ah, baa manuruik Angku Datuak ni ko ah? 1.500.000 sameter. Yo. Ah. Duduak tu elok lah. Samo iyo, itu. Iyo, iyo. Tak nyo dek lah tabiaso lo Angku ah, jadi yo. Sorry, maaf, maaf. Iyo, maaf. Di kadai jo di rumah biasoan, ah, bedaan lah duduak tu. Duduak baa model duduak di kadai, ah, baa model duduak di rumah. Iyo, Angku, iyo, Angku. Angku. Kalau model itu carito e, Malin. Nan tanah ko, kini ko Midun tingga di situ. Oh, jadi, kanakan buah. Iyo, baa ka baa e tu mangecek juo lah ambo ka si Midun tu. Mudah-mudahan nyo lai namuah kan. Ha? Oke. Jadi, ambo usahoan lah si Midun ko namuah. Ah, nyo model iko lo mah, Angku ah. Beko kok dilamo-lamoan beko, Angku ah. Kok nyo turunan lo harago beko lai. Payah-payah kini tanah sameter 1.500.000, Angku. Kok iyo lai nyo turunannyo? Kok dak namuah lai, kok lai jadi Angku pacapek ah, kecek lah kanakan Angku tu lai, pacapek ah lai. Iyo, iyo, iyo. Bisuak ah, atau beko malam lah ambo cubo pai ka tampek Midun tu. Ah, jadi Angku, ah, itu barita nan ambo baok ka Angku Rajo di Planet tu nyo lah. Ambo tunggu kaba dari Angku Datuak ah. Sacapeknyo Angku Datuak ah tu bakecek ambo tadi ah. Dilamo-lamoan beko nyo turunan harago, kok dak namuah mambali lai. Ha. Banyak deal ni Angku. Payah ni ah. Tamuilah kanakan Angku tu lai. Jadilah, kalau bitu, Malin Awan Itam, beko malam ambo turuik lah Midun dulu. Ambo mangecek lah. Lah sudah, Dun? Alah, dah. Kau oto dah, oto je kan? Iyo. Aku dah. Ko balanjo untuak Idun lah. Oke, iyo. Makasih dah, yo. Iyo. Alhamdulillah dah. Suak kalau bali batu dah, kecek kau baliak, yo. Ah, jadi dah. Dah, makasih dah. Ah, iyolah, Angku Datuak ah. Ambo permisi lo pulang lah, yo. Ah, iyolah. Ndak ado dapek-dapek apo-apo doh, ah. Ah, iyolah, Angku Datuak. Ah, makasih banyak, ah, info e, ah, iyo, Angku Datuak. Awan Itam. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pacapek, Angku Datuak. Ah, tu, hati-hati di jalan. Ah, iyo, Angku Datuak. Yo. Masuak. Ko pitih masuak. Harus jadi. Awak sadang butuh pitih bana lo. Turuik Idun ko malam. الله أكبر، الله أكبر. Assalamualaikum. Wah, urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Datuak, Dun. Eh, Wan Datuak. Iyo, iyo, Wan. Masuak, Wan. Iyo, Wan. Masuak, Wan. Masuak pintu, Wan. Eh, Wan. Apo kaba, Wan? Tapi kaba baiak, Wan, ado paralu samo Idun, ah. Iyo, masuak, masuak, Wan. Di ateh tu duduak nak, Wan. Ah, duduak bincang. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Diak. Sadaqallahul azim. Pa duduak lalok, Diak, yo. Ado wan datuak. Wan datuak nak mangecek samo Uda. Yo. Duduak, Wan. Iyo, Dun. Eh, lah gadang sa si Dapa, Mak. Iyo, Wan. Salam samo wan datuak lu, Diak. Gadang apa, yo? Iyo, Wan. Umua 3 taun nyo tingga dek ibu dulu mah, Wan. Kini nyo lah gadang ah. Kelas bara si Rapa kini? Kelas 3, Wan. Kelas 3, yo. Kalau Rapa lai, bisuak, yo, ka sakolah. Uda ka mangecek samo Wan dulu, yo. Duduak, yo. Apo mukasuik Wan, Wan, ka siko kini, Wan? Model itu, Midun ah. Iyo, Wan. Tadi ado urang tamu samo Wan. Jadi, carito-carito lah Wan samo inyo kan. Inyo nampak tanah yang di siko ko rancak latak e dek. Iyo, Wan. Jadi, berminat lah inyo untuak nak mambali kan gitu, Wan. Jadi, kalau lai katuju lo dek Midun, awak jua tanah ko baa kiro-kiro manuruik Midun? Dak mungkin rasonyo rumah ko ka dijua doh, Wan. Iko satu-satu e paninggalan urang gaek awak, Wan. Indak rumah ko nan ka awak jua doh, Midun. Tanah ko manuruik Wan nah. Nyo tanah ko urang yang katuju dek inyo, latak e lai strategis lo kan. Kalau tanah ko nan ka Wan jua, tu tamasuak rumah ko lansuang bajua bagai Wan. Atu, dima kami ka tingga lai, Wan? Kok ka tingga, kalau manuruik Midun mah, Midun kamanakan dek Wan mah. Di rumah Wan kan bisa Midun tingga mah. Midun bawolah si Rapa bagai ka situ. Samantaro dulu, bisuak baa kan, kok ka dijua tu ado pitih e. Kok dibangun rumah untuak Midun bagai. Itu manuruik Wan ah. Dima kami ka tingga, Wan? Ndak mungkin rasonyo ka dijua doh, Wan. Tapi lah den sabuikan ka waang tadi. Kok ka tingga nan ka ang sabuik di rumah den ang bisa tingga mah. Ayo nan ka ang pikia lai. Awak, Wan ah. Baa ka baa, Wan, rumah ko akan tetap awak partahankan mah, Wan. Rumah ko indak akan pernah awak jua doh. Sasusah apapun iduik awak, Wan, rumah ko indak akan pernah awak jua doh, Wan. Rumah ko akan tetap awak partahankan mah, Wan. Meskipun awak mandi darah di rumah ko, Wan, akan tetap awak partahankan mah, Wan. Lah gadang ang kini mah. Lah pandai waang manjawek kecek den. Lai jaleh di waang dah. Arato pusako di siko ah, masih den yang bisa maatur dulu, lai jaleh di waang tu. Nan den lakuan ko dang Midun ah, gunoe untuak waang juo jo adiak ang si Rapa tu nyo ah. Lah. Iyo, kalau untuak manjua, Wan, ibo den rasoe, Wan. Ibu dulu pernah baa manek, baa ka baa yuang, rumah ko ang partahankan, jago adiak ang. Kalau bisa, waang barasilkan adiak ang. Kini Wan datang-datang nak manjua rumah ko jo tanah ko. Baa lo caro awak ka maiyuan, Wan? Banyak kenangan jo urang gaek awak di rumah ko mah, Wan. Amanek urang gaek tu yang akan awak pacikkan nyo, Wan. Ndak mungkin rasoe ka dijua doh, Wan. Ndak mangarati baa waang Midun. Sabananyo ko untuak waang tu jo si Rapa tu nyo ah. Urang kayak inyo abang tu nan ka waang danga lai. Jaleh inyo dak ado tu. Lai jaleh dang dak, baa ka baa tanah ko den jua jo mah dang. Untuak waang tu dirasi rapanyo. Iyo dak mungkin dijua doh, Wan. Iyo, baa waang Midun dak ado jo pitih waang rumah. Baa ka baa tanah ko dijua doh. Caliak dak ado. Iyo, dah. Ndak baa doh, Diak. Lalu, alah baliak. Uwan tadi tasanduang gitu. Baa lah mangecek samo si Midun ko, kan? Baa lah kaka, kan? Buah telepon si Jep nyo. Halo, assalamualaikum, Jep. Di ma, Jep? Lai bisa ka siko sabanta, Jep? Oke, ditunggu, Jep. Siap, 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 Angku Datuak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Angku Datuak. Kabut. Angku Datuak telepon. Rumah awak ini. Lah, kopi dah habih dah? Bawa ah kopi tu. Tak ado yang buek kopi di rumah tu doh. Pidik di rumah. Pidik tak? Yo. Ah. Salam. Pak. Salam. Mas, Pak. Lengkap itu tu. Iko ado proyek ketek ah. Ketek, gadang proyek ko sabananyo mah. Ah, tu. Cuma awak berurusan jo kamanakan awak lo kan, nan kontan bana lo ah. Jadi awak lah batamu ka rumah tadi. Jadi carito inyo ndak katuju dek jo proyek ko doh. Nyo proyek apo tu? Ado tanah yang di rumah si Midun tu ah. Ado urang nan mangkandak. Ado? Jadi rencana itu kan dijua, ini kalau akan dibuek pabrik urang tu. Jadi kalau seolah ragu, dak cukuik ragu. Tanah tu strategis tu letak kan. Assalamualaikum, Angku Datuak. Cubo main aluih dulu. Kalau ndak bisa main aluih, main kasa lai. Baa itu? Yo. Ha? Lai ndak baa? Kamanakan Angku Datuak beko baa? Kecek Datuak kan iyo model itu tadi. Dek elok eh Datuak tadi lah, Datuak turuik ka rumah eh tadi kan. Lah, kecek Datuak ka inyo elok-elok. Cuma inyo ndak jo masuak doh. Ah, cubolah si Jep dulu mangecek inyo, umbuak-umbuak inyo dulu, kok aluih-aluih, aluih-aluih dulu, kok kasa-kasa lah beko, baa caro eh kan. Inyo kamanakan Datuak juo mah. Jadi, cubolah maumbuak-umbuak dulu. Untuang-untuang ah, si Jep lai bakawan dinyo kan. Assalamualaikum, Angku Datuak. Maso iyo, kamanakan Angku Datuak kontan, wah. Ndak manuruikan parentah Angku Datuak. Itulah malawan namonyo Angku Datuak. Yo. Iyo batua kecek ang tu. Iyo kamanakan kontan. Istilahnyo model tadi iyolah ka malawan itu ah. Kini ko pandai-pandai kalian lah dulu lai. Baa supayo tanah tu bisa dijua. Beko, kalau bisa 20% beko kalian ambiak lah baduo bisuak, hasilnyo bisuak. Itulah tu ah. Kalau 20% tu mah untuak kami baduo mah. Ketek baru tu nyo, 25% lah. Baa tu, Tuak. Kalau lai sabananyo kalian salasai dek kalian 30% tu ado nagiah kalian. Tapi yo sabananyo dek kalian salasai ya. Lanjut lai. Ha? Pai lai. Alah, alah. Awak deal lah, ya? Deal lai. Alah, tangguh Tuak. Deal lah. 30. Tapi ingek. Ha. Cubo aluih dulu. Jadi. Ha. Jadi, jadi. Kini elok dulu. Ha. Kamanakan Angku Datuak juo tu mah. Lah, kami pamit dulu ah. Ha, iyolah. Kopi boleh tak? Lah, kopi liak. Yo, assalamualaikum. Salam. Cek tu ah. Kuin cek lah. Panek badan den. Bos, bos cek kalian. Bos ah. Apo jo tadi, bos? Bonda kalian mah. Abang iyo lah, abang bonda tadi, bos basuruah. Ah, abang bonda. Muslim, Muslim. Ha, rokok. Rokok deh, bos. Di piti dak ado deh. Balas sabar. Oh, bos. Itu dak sapo tu? Ha. Nan kecek-kecek Datuak tu mah. Midun. Itu nyo. Yo, bia. Main bola lah, lah. Tanyo, eh. Main bola lo, bia. Woi, Dun. Eh, ado Imus mah, Mus. Duduak, duduak siko lo, Dina. Iyo, Mus. Nah, ini macam, Dun. Duduak, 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 samo, Mus. Aja kali ni ko. Ado lah, baru buta, eh. Iyo, sewa ijab, eh. Ado tukang uruik an. Yo, baa lai mariko, eh. Ndak iko talampau sakik bana, Dun, ah. Den bonda dia. Kilia. Dari ma tadi ko? Ado dari rumah tadi. Ah, Midun dari ma tadi ko? Baru pulang ka Balo Jawi, Jep. Dari ma tu? Tu, tampek apak tu tadi, ah. Oh. Eh, dak iko dah. Dak dapek kaba. Kaba tu? Sekitaran rumah Midun tu, buek proyek gadang, tadanga-danga dari kampuang, ah. Proyek? Yo. Patang tu Angku Datuak awak, iyo manuruik awak ka rumah malam-malam. Ah. Alah, alah. Iyo, nyo keceknyo, nyo nak ka mambangun pabrik situ keceknyo. Pabrik? Iyo, ah. Mungkin bisa jadi lo pabrik mah kan. Tapi nyo mintak jua tanah awak, rumah awak tu kan nyo jua kecek. Ah, mah awak ndak setuju doh. Ndak nio awak di rumah tu dijua-jua. Kaba-kaba maha sameter mah, Dun. Bara sameter? Sadanga dek awak, iyo yang bagian balakang tu sajuta. Yang bagian dakek-dakek rumah Midun tu mah sajuta. Ah, mungkin bisa jadi gerbangnyo apo Midun mah, rumah Midun tu maha tu sajuta limo ratuih, bisa jadi tu mah. Pitih tu mah, Dun. Untuak biaya adiak sakolah kan bisa yo tu. Apolagi Midun mariko ah. Iyo. Awak bukan ndak namuah manjua doh, tapi kenangan ni banyak di rumah tu, ndak mungkin raso awak jua doh. Datuak patang lai awak bantah keceknyo. Heeh. Kareh nyo nak manjua rumah tu patang pi awak ndak nio. Eh, model iko, Dun, ah. Kan adiak Midun kan sakolah kini ko ah. Iyo. Dapek juo biaya sakolah e tu mah. Kan Midun kaponakan kontan dek Datuak tu, tu ah. Bisanyo tingga di rumah e. Bapikia bana lah Midun lu. Nyo baitu, Mak Jep. Rumah tu pusako satu-satu e peninggalan urang gaek awak. Iyo, tahu awak tu mah kan. Amanek ibu awak dulu mah itu lo, jan dijua rumah ko. Bana susah iduik ang, Dun, kecek ibu awak. Ha. Nan rumah ko jo nan jua. Itu nan awak pacikan yo, amanek dari ibu awak tu. Iyo kan, kini kan ibu Midun tu kan lah lamo almarhum mah. Yo, apo salahnyo daripado taniayo lo, inyo sanang lo ati di situ tu mah. Untuak biaya sakolah adiak Midun jo nyo awak mangecekan nyo. Dan untuak awak ndak balabo ka awak doh. Yang balabo Midun. Jua lai, Dun. Beko pitih tu mah, bisa untuak buka usaho dek awak. Iyo. Awak ka bini lo lai, Dun. Bilo ka bini bujang ka bujang ko. Lapuak sawah ko. Cak. Bos kami ka bini lah, Bos. Iyo lo, Dun, cak jua, Dun. Dangan lah kecek mamak ko. Nak ka bajua tu ko. Heran lo den nang mah, Dun. Pasti dak ai lah. Tak. Tak, tak, tak. Pitih nyo duit urang ndak namuah deh. Iyo lah, nak pulang ni. Ndak lo urang dek Datuak sorang. Iyo. Pulang lah, Dun. Iyo, pulang ni. Api pikia bana lo yo. Dak, dak bajua doh. Pakak bana surang ni. Parah bajua pitih masuak dah tahu je. Pitih tan urang nak nyo tarimo je deh. Baa kok rumah den lo, nyo suruah jua lah preman tu bagai. Dak ado pitih amak mambangun rumah tu, tu doh. Baa caro e lah. Basi indak ah, basi indak ah. Kareh angok e. Kareh angok e. Model tu ado ka berang. Tapi tarang kecek Datuak tang je, Bos. Ha. Kalau main aluih, dak namuah ado main kasa lai. Eh, model tu jalanan nyo. Ko duduak lah di bawah. Bawah duduak. Bos awak je di bawah duduak ah. Sakik kapalo den nan duduak je tu. Baa caro mano weh. Baa teror lai, di pai di kampuang ko eh. Inyo lah mamaso manjua. Cegak eh. Bos, bos, bos. Tak baitu doh. Ado nan didai ciek. Ado nampak adiak main di situ tadi ah. Adiak situ awak baok bah lah. Cilok adiak eh? Cilok adiak bah. Yo, cak, bos. Dah ado rumah sampai eh. Tua ni. Oh, bukan gudang situ ah. Gudang sodoh. Ha. Dak ka lesuh cari pai pandir itu. Satu yo mah. Cacak mah iyo. Iyo, cacak mah iyo. Alah, lamo weh. Iyo, palo. Ni Honda, Lim. Alah, elok lah duduak, Mus. Elok lah duduak, Lim. Cuba. Sampai kau. Ka mano lah Rapa? Dari tadi dak pulang-pulang. Di mano mamain ni? Lah jam 4 ari dak pulang eh. Lah makan eh. Mai, Lim. Iya, main ya. Yo, siko main ya. Ha? Yo, ambiak, yo. Yang mana dia? Ini seorang itu ke baju tu ah. Yang baju mana pakai baju dua? Tu yang baju merah tu ah. Pin. Caliak ka urang, Mus. Maaf, Dapa, nyabuik ado abang tadi tu. Ah, sangka den ka abang tu. Pacak ampek jamin, Bos. Dak tahu urang tu. Yo. Yo. Pin. Ado nunggu lua, Bos, ah. Yo. Lain jago lua, Bos, beli urang. Eh, nangih, ah. Diam, ah. Diam, nangih, ah. Diam, nangih. Diam, diam. Apo, Dak? Kanai cilok? Di mano? SMP. Di SMP. Oke lah, makasih, Pak, yo. Dah. Yo, Dah. Ado nampak Rafa tadi, Dah, adiak awak? Ah, ado tadi, Dah, yang buat urang situ, Dah. Dah, yang buat, Dah. Ijep mambuat situ tadi, Dah. Ijep? Yo, Dah. Terima kasih, yo, Dah. Yo, Dah. Jep. Ah, ka ma ang, Don? Ado nampak adiak awak Rafa? Adiak ang? Yo. Adiak ang tahu, ado tahu ang? Dak ado, kami siko dari tadinyo. Tadi awak batanyo ka urang tu, keceknyo samo Ijep painyo. Urang ma mangecek an? Indak nyo taruih urang tu ni mah. Dak ado kami mambawa anak-anak ketek tu. Iyo. Dak ado, dak mangalo baruto lo dak makai. Jan payang lah, lah, lah. Mangasi kuang ko hujan. Yo, hujan kan taguah siko ang. Kau dak namuek lai, payah ka situ pulang-pulang ah lai. Payah, payah lai tu, Den. Urusan lah siko lo ang pakai. Bangkek lah lai. Dah, tolong dah. Tu dak suaro Rafa tu. Tu adiak awak mah, Jep, ah. Malu adiak. Bilo adiak, ado adiak nak ketek dalam tu, dau. Oi, Jep. Ado, ado, ado adiak, dau, dau, dau. Eh, nangih ah. Diam ah. Bantu tu ah. Anak buah pakak, kadang badan ni. Indak ingin mancari masalah jo ang doh, Jep. Apo mukasuik ang ko? Beko sanang jo ang. Tagak ang. Tagak ang. Apa tadi tu kan? Tinju di, Bos. Ya. Tapi, kayak tadi. Itu kan ni saketek mah, alah sakik sakali ah, lai dak sakik paruik ang. Dari tadi ni tinju, Bos. Ah, kanai tadi lem. Wah, sakik ko den dia. Lapak ai kaki. Pakak, cuma baduo kanai kalah juo kan dia. Aduh, batua, Bos. Hah? Pai dapek datuk tu, Wak. Ha. Ha. Wak, habis ketek, ketek, ubek ko, tu akan ubek ko, ah. Pusing awak lah. Iyo. Tu kuat saketek, Wak. Ha, jadilah, baiaklah. Iyo, tu ni. Ha? Lah, lah, lah. Lah. Sakik saketek, eh. Sampai lah. Assalamualaikum. Salam, sia tu? Ijep tu, nan DKK. Masuak, Jep, masuak, Jep. DKK. Ah, kaba Jep, kaba baiak, Jep? Eh, baiak ndak baiak bana itu, ah. Ba, Jep, agak lain model mah. Eh. Hah? Masalah apo, kan? Masalah si Midun jo. Iyo. Wah, ndak amuah nyo dibaok main aluih lo. Ndak bisa main aluih lo. Masalah tadi kan awak basobok. Tadi sore, baibonyo sacaro elok tadi. Lai baumbo-umbo jo yo, bagi cek datuak tu. Main aluih, cek datuak kan. Tu dicubo main aluih dulu. Ah, sudah tu nyo basi-indak juo, basi-indak taruih. Tahu tanyo anggota awak tu, ah. Pakak eh pitih tu, ah. Indak ka indak ah, cek eh. Tuju lu model tu atau ah, itu. Bah, kaponakan datuak dah salasai surang tu deh. Bah, situ. Tahu pitih eh. Ah, lah kami cubo lo. Ide siapo, siapo Salim. Masuak, ide masuak. Cilok adiak eh. Bawa ka tampek ah tadi, base camp. Ha. Di batahan situ tu. Ai, nyato-nyato lah tibo lo, eh. Bantuak bagak gaya, eh. Bantuak apo, eh? Itulah, babak belur sadolah, ya. Kalah katigo-tigo deh. Kalah deh. Kareh tu. Kareh. Dari maninju lai. Kaki takis taruih ja. Ada ka tinju lai. Bayo lo bela diri tu. Ah, caro lo. Sabananyo Datuak lah tahu sia si Mandiang ayah, eh. Urang. Tiang silek. Yo, ai ko pasan ayah nah. Iyo, Yah. Nan ka ayah pasanan bana, ilmu bela diri tu dimasak-masakan. So, itu nan dapek nan ayah sampaian nyo, kok pitih ayah dak ado untuak magiah tu. Iyo, Yah. Nah, jago diri. Guno silek ko bukan untuak mambunuah, hanyo untuak pambela diri. Nah, untuak pambela dunsanak. Iyo, Yah. Bukan untuak mambunuah. Iyo, Yah. Jadi, mata sasak. Pokoknyo, asa mambali urang, dijua. Musuah dak dicari, basobok papatang lari. Lah tu. Guru silek ayah, ai. Ah, ndak sumbarang urang lo sami tu tu. Mangko e Datuak Ibau Sijet. Eh, Datuak, eh. Mangana mangecek dari patang tu? Mangecek patang lah, bawa patang sajo. Ah, tu ah. Kalau model kecek sini tadi tu, kalau ndak talok batigo, dari sini tu, balimo bagai. Pokoknyo pandai-pandai Sijet, sasimus kawan-kawan se lah. Anggota tu banyak, eh, tu. Ah. Cuma beko kan, kami mamikian personel lo nyo. Bara personel kami dapek nyo ko banyak bana. Minimalnyo balimo maksud tu. Kalau itu jan lah di apo bana, disabuikan bana, Jet. Bisuak kalau lah salasai urusan ko, Jet, ko mintak tambah, Jet. Atau tambah bisuak. Awak tu nan 20% DP ah, tu. 20, 30 utang mah. 30 dah. Kan lah tu, Lin. Ndak lamo tu, Bos. Kok telepon lah anggota Cino itu lai. Yo, anggota Cino ado lah tigo urang lain lah. Yo. Bisa banyak urang. Kareh mah. Patang lah sampai balabuik nyo mah. Dekat sini cek inyo mah. Tak baik, tak baik itu dah tu ah. Nah. Yo, kalau baitu kecek Datuak, eh, kami tanya, kami cubo lah sakali lai dulu, kan. Kalau indak, yo talok main baranang tu lah, ya. Yo kareh ponakan Datuak tu. Bo lu. Tapi urang agak batageh-tageh lah, Bos, ketek. Tapi lah bacaliak jo tadi lapeh tangan cem itu. Katigo se lapah, ya. Tu anggota lah tageh, tu. Patang balabuik tu lewat kodo mi, jo stek. Ah, cubo lah, iyo, Bos. Mereka tu, ah. Ah, alai, Jet. Sabalum kami ka pai, eh. Ah. Kami tadi kan lah karajo lo, tu. Yo kalah, kalah. Kami akui, kami kalah. Usaho namonyo kan. Ah, ah. Cuman kan, yo tu darek labiah kan, ah. Untuk pambali aia satalua di kadai, ah. Mamintak ampau we lah kami. Puting. Oh, itu si Jet. Buliah lah kuek lo bisuak kan, ah. Jan ragu lo si Jet, Datuak lai. Tabah, Jet, yo. Jadi tu, ah. Berapa banyak ah tu, ah? Hah? Tapi tigo kan kita uang. Lim. Ah, cari yang takut. Ada pun ni. Itu. Ko Jet, ah. Pandai-pandai lah, Jet, jo kawan-kawan, ah. Kan nampak bana tu, ah. Nampak bana tu urang. Tak ada awak-awak ni. Saya, ya. Caliak lu, ko kurang beko, si Jet babaliak-baliak tu ka Datuak liak. Oh, kumuri. Gus, wah. Capek je tu. Ah. Tanang. Patu ciek tinju rakek duo ni semua dah. Tanang, kau tahu cangok piti lah tu. Ah, itu tu. Iyalah. Balik lah. Ah, hati-hati, Jet. Ah, itu tu. Lah. Tu, balik tu. Doa-doa jo kami tu. Balik tu. Yo. Ah. Hati-hati di jalan. Ah, itu tu. Lah, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Lai ka sabana si Jet. Tadi se bang. Buka deh. Ragu tu. Pitih lah minta tadi. Jet, Jet. Jadi, Diak, dalam silek ko, lahianyo silek mancari kawan, batinnyo silek mancari Tuhan. Silek ko lah, Diak, kito cari dunsanak sabanyak-banyaknyo, kito gauli urang sabanyak-banyaknyo. Awak bakawan jo urang lain, jan pernah awak maanggap urang tu randah, urang tu lamah, urang tu panakuik, jan pernah awak maanggap itu. Danga pasan Uda, Diak. Iyo, Da. Jadi, Diak, kok nyampang bisuak Rapa lah gadang, marantau ka tanah jauah, gunokanlah silek ko sabaiak-baiak mungkin. Jan pernah mancari lawan, jan pernah manggaduah urang, dan jan pernah marugikan urang lain. Iyo, Da. Kini untuak palajaran awak lah salasai, untuak basileknyo, awak pulang mandi lai. Hah? Mang Don. Mangayo lah, Jem. Cik tu ah. Aku ah. Ayo ka samang, Jem. Kasan nang tanyo. Sini, sini, sini. Hah? Kasan nang tanyo kini ko. Iyo. Ayo nang mau dari den lah, Jem. Mau den banyak, dari gara-gara waang, ilang piti masuak den lai, dang. Piti masuak ang baa ko ah? Dak ka jaleh dang tu. Kini sabalum tanah tu ang jua, iduik ang dak sanang lai, dang. Kini ko dang datang lah. Tahan eh, tahan eh, tahan eh. Mati ang. Racun ang. Perasaan tadi ang. Lah, banyak lai. Pe, pe, lai. Kana lai, lai. Dak ingek ang tu. Abih pikia pasal uang tu lai. Dari tadi wak mota ngko Malin ni, siko Malin ah lah cukuik panjang lo carito wak ngai Malin. Jadi cubo batanyolah ambo ka Angku Malin. Apo tujuan mukasuik sabananyo datang ka nyo, Malin? Kan lai takana dek Angku Datuak, dak? Ado nan barapo taun nan silam dulu, nan awak bicarakan dulu, tapi dak tembus dek Datuak. Oh, masalah tanah yang Ah, itu inyo, ah. Urang tu. Itu mukasuik ambo baliak ko. Iyo, kalau dulu, Malin, kanakan ambo si Midun tu masih tageh, eh. Nyo deko tu, ah. Kasempatan ko jarang datangnyo duo kali nyo. Tapi, dek mungkin lai ado lo garagak-garagak rasaki awak ko, ah. Wah, tibo nyo baliak. Kok iyo lai ka lai, ko tawaran ko yo, deh. Patang tu, bara ambo manawarkan ka Datuak nan dulu tu, ah. Barago kecek Malin tu. Yo. Kalau ndak salah, kalau nan salabiah kecek Malin tang kan sajuta sameter. Kecek Malin patang dek Datuak latak tanah Datuak dek di muko. Sajuta 500 kecek Malin tang. Iko tu nan takana nyo, ah. Ko kalau danga-danga info, wah, nan urang proyek ko, ah, nyo amuah magiah 2,5 juta sameter. Akan-akan Datuak tu, kanakan awak tu kanyo agak ni bagai. Patuik disudahi, sudahi juo. Itu, Malin ah. Sia urang, eh? Urang ma yang ka mambali tu? Itu nan jadi pertanyaan dek ambo kini ko mah. Datuak jan ragu jo ambo. Iko malin awan itam ko, Tuak. Ndak ka batele-tele jo Tuak doh. Cuma masalahnyo kini ambo agak sangsi lai ka tembus, Tuak. Patang lah bagiah apo, pi dak ado kaba dari Datuak doh. Bos ambo ko nan ka mambali ko kini ko lah kecewa. Ai ko bausaho ko bujuak-bujuak baliak ko mah. Kalau kanakan Datuak tu agak tageh ko ndak bisa salasai, ambo salasai ko. Cik Malin, yo. Kalau lai sabana bana kecek urang tu, Cik Malin. Jadi, kalau nan dulu jan Malin sabuik-sabuik juo lai. Ah, jadilah. Kalau nan kini ko, kalau indak tembus di ambo Angku Malin, indak Angku Datuak Rajo di Planet gala ambo tu. Kalau ndak tembus di ambo, baranti gala dakek di ambo. Lah. Wah, ambo kini ko Angku Datuak, iyo barok bana kini ko mah. Lah. Kalau indak juo tembus kini ko Angku Datuak, tu lah abih. Dulu pi takana dek Angku Datuak, ambo datang rapi bakameja, ambo lah bakawin Angku Datuak. Ndak kameja baju tu lai, ko barok bana kini ko Angku Datuak. Tapi tu lah Malin, samo-samo barok lah awak. Jadi, bausaho lah isuak kamanakan awak baaja tu awak. Urusan awak Malin lah. Ambo tunggu kaba sacapeknyo Angku Datuak. Lah, jan kamanakan tu jadi panghalang. Awak tu mamak agak dek kanakan. Ambo se kanakan ambo jinjiang-jinjiang se sikua. Jadi, untuak kini Angku Datuak, ambo permisi dulu ah. Lah ndak, deh, ndak lamak lalok lai Angku Datuak. Jarang-jarang kasempatan ko duo kali ko nyo ah. Yo barok bana kini Angku Datuak. Lah. Yo, mudah-mudahan lah. Nah. Permisi dulu Angku Datuak. Yo, waalaikumsalam. Hati-hati di jalan, ari Rinai ko ah. Yo. Ditelepon si Jet ka salasai, kan? Utang lah salasai deh. Cubo lalu. Tahu agak lain lo kini lah. Halo, assalamualaikum. Di ma, Jet? Di rumah, di rumah mah. Bisa ka rumah Angku Datuak, Jet? Angku tunggu di rumah, Jet, ah. Indak lamo-lamo doh, Jet. Ko malam bana ari lai, ah. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Datuak. Salam. Malam, Datuak. Sehat, Datuak? Ah, tu, Datuak. Apa, Datuak? Masalah itu, Jet, ah. Masalah yang patang tu juo, Rai, yang bara tahun yang lewat. Indak salasai-salasai dek si Jet tu. Ini ado tawaran yang kaduo kali, Mas Jet. Ado tu. Itu juo lai. Tanah itu juo lai. Cuman, harago dak harago patang doh. Itu patang tarang, ado duit mah. Bara tu ini tu? Kalau sampai abih kecek mah, Jet. Kalau paralu. Jadi, Datuak. Laksanakan. Laksanakan. Baa ka baa, harus kelar yang cek oleh awak, ya kan? Ah, tapi tu dulu, Datuak, ah. Jadi, lah malam, lah, hujan oleh, ah. Yalah, yalah. Awak pulang dulu. Jet. Lah, Datuak. Hari mua kaba bisuak lai. Ah, jadi. Lah. Bisuak lai, Jet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kini ko, kok ndak salasai di si Jet, si Jet tu disalasaian lai. Ih, pandau iko ka iko ka diri. Bang lah, Dun. Dun, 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 Dun. Dun. Eh, Wan. Lalok ang siang, Dun. Iyo, Wan. Duduak, Wan. Duduak, Wan. Wan ndak lamo-lamo doh, Dun. Ha. Apo kaba, Wan? Kaba nan kawan kecek, tanah ko kawan jua. Ha. 10 taun yang lewat ndak jadi doh, Midun. Waang surang pangalangnyo. Tarang-arang tu. Ha. Kini ko harago e duo kali lipek daripado yang taun patang tu, atau 10 taun yang lalu tu. Baa kaba, Midun? Tanah ko ka dijua mah. Uwang sakali-sakali datang hanyo ado mukasuik ka tampek awak nyo. Den ko, Wan, sia dek Wan? Dak kapanakan Wan. Kalau Wan jua rumah jo tanah ko, Wan, ka ma den ka tingga lai, Wan? Tapi lah den sabuikan ka ang patang, di rumah den tingga, Midun. Indak mungkin raso tingga di rumah Wan, Wan. Kok dak namuah ang tingga di rumah den, Midun, di ma ka tingga ang lai, tasarah waang lah lai. Pokoknyo tanah ko baa kaba, tetap den jua. Lai jaleh ang tu. Yo kejam Wan, Wan. Dak bapiliah lah Wan, kamanakan namuah yo Wan itu, Wan. Katuju lo dang iduik marasai udah ko taruih ya. Nah, tapi tenang dulu, Midun. Baa kaba tanah urang jua, den ndak tahu lai doh lah. Den tetap mampartahankan, Wan. Pertahankan lah, Diang. Sumbarang waang lah, baa caro ang pertahanan ni. Den jua, Midun. Ayah! Ibu! Nyo jua-jua rumah dek mamak awak, Yah. Disangko mamak bisa ka tampek batenggang. Ruponyo mamak nan maniayo. Wan. Yo. Ya, waden tu, pemegang waden tu mah. Pulang lu. Da. Da. Da, da, da. Eh, Gapa? Lah pulang sakolah? Alah, lah. Ado berita gembira, Da, Gapa kecek ka Uda. Apo tu? Alhamdulillah, Gapa lulus SMA. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, Diak. Makan lalu, Gapa. Lah makan? Lah masak samba Uda tu. Lah, lah masak tadi. Ambek kuah lah. Manga Wan siko, Da? Beko carito e, Pa. Ancak lah wak Uda keceknyo samo Rapa yo. Beko. Berarti salamo ko itu nan Uda suruakan Gapa, yo? Sangajo Uda suruakan dari Rapa. Rapa lah gadang mah, mangko Uda caritokan sadonyo lai. Baa parangai mamak kito tu. Lai dari kini, Da, baa ka baa awak baduo mahadapi mamak tu lai. Iyo, Diak. Gapa kini ndak ketek lai, Da. Gapa lah gadang kini. Baa ka baa awak baduo manghadapi mamak awak tu. Pasan Uda samo Gapa, bisuak kok nyampang Uda ndak ado di dunia ko lai, jan pernah picayo samo mamak awak tu. Wan Datuak tu ndak bisa dipicayo keceknyo doh, Diak. Baa tu jo Uda bagai. Ndak buliah Uda ngecek model itu doh. Kini jan itu jo Uda pikian lai. Lah, Gapa tuka baju, bawa lu mandi, makan. Iyo, pailah lu. Kini, kini, Da. Iyo, Diak. Sakik kapalo Uda beko. Oi. Lah makan, Da? Alah makan Uda tadi. Apo lah makan? Alah sontak. Da. Ado ka Gapa kecekan ka Uda ciek. Ko penting bana ko. Apo tu, Diak? Kan kini Gapa kan alah gadang juo, lah tamaik sakolah. Gapa ingin pai marantau, Da. Kama Rapa nak ka marantau, Diak? Gapa ingin manggapai cita-cita Gapa, Da? Apo bana cita-cita Rapa tu? Gapa ingin jadi tentara, Da. Eh, tantara. Ndak ado Uda pitih doh, Diak, baa Uda ka manolong. Nan kecek urang mah, jadi tantara tu baratuih juta pitih, Diak. Arato pusako ndak ado nan ka dijua ka digadaian doh, Diak. Ndak paralu itu Uda pikian doh. Apa kini mintak doa restu Uda nyo. Bia Apa tu malangkah elok-elok, dak ado halangan Apa tu di antaro urang doh. Kalau model itu kecek Apa, baa lo Uda ka malarang Apa. Nan Apa mah iyo lah gadang, nan sikola mah iyo lah tamek. Iyo tu tapaso Uda ijinan lai. Tapi ingek pasan Uda di rantau, Diak. Elok-elok. Jan pernah manyusahan urang. Jan pernah marugikan urang. Kok ka marantau juo Rapa, dunsanak dak doh tampek batenggang doh. Bapandai-pandailah iduik. Jan pernah manyusahan urang dak, Diak. Pasan Uda itu nyo. Musuah jan dicari, Diak. Tapi kok basuo, jan pernah mailak. Pasan Uda tadi lah Apa ganggam pacik taguah arek-arek mah, Da. Iyo, Diak. Dak ka lapeh lai, Da. Iyo, mudah-mudahan barasil lah di rantau urang. Atu, bilo Rapa rencana ka pai? Nyo bisuak ka pai, bisuak, Da. Bisuak Rapa ka pai? Iyo, nyo ado lo kawan punyo oto kolo tu tambang balai. Langsuang ka Jawa. Numpang samo inyo? Iyo, numpang inyo, Da. Iyolah, elok-elok lah. Tapi, Uda ndak ado pitih kini doh, Diak, untuak bekal di jalan bisuak. Iyo, Da, baa doh, Da. Paralu Uda mamikian pitih doh. Iyolah, Diak. Kalau baitu, istirahat lai lah malam. Kan alah beres-beres tadi tu. Alah, tak lagi tu dah ya lai. Iyo. Elok lai. Jam bara barangkek pagi bisuak? Bisuak subuah mungkin lah. Dah pagi jam 7-an. Iyolah, bisuak Uda masakan pagi untuak makan di jalan yo. Elok di rantau urang yo, Diak, yo. Iko Uda nyo mambali aia dek Adiak, ah. Eh, pitih, Da. Lai, lai. Elok di rantau. Mudah-mudahan tacapai lah cita-cita. Iyolah, Da. Elok dari kampuang jago rumah, Da. Iyo, Diak. Apa, bayar, Da? Iyo. Assalamualaikum. Ibu, Pak. Yo. Misi, Pak. Yo, yo. Yo, Pak. Misi, Pak, dari PLN, Pak. Ambo dari PLN, iko lampu Apak lah 3 bulan manunggak. Rencananyo sesuai dengan aturan PLN diputuih tu. Kalau salasai Apak, sabalun Apak salasaikan pambayarannyo. Ndak bisa awak bautang dulu, Pak? Kalau di PLN mah bisa bautang, Pak. Kalau ndak Apak salasaikan, ya, pambayarannyo 3 bulan ko, samantaro diputuih lampu Apak dulu. Duduak dulu, Pak, duduak dulu, Pak. Yo, ndak ado, Pak. Lah 3 bulan lah nunggak, Pak? Yo, lah 3 bulan, Pak. Dari bulan kapatang sampai bulan kini, Pak. Ba solusinyo ko, Pak? Iyo tu baa caro lai, Pak. Kondisi awak kini ko, Pak, ah, sadang susah bana lo, Pak. Makan sajo jarang awak kini, Pak. Yo, kalau ambo, Pak, sabagai petugas tu manjalani aturan PLN, Pak. Kalau ndak ambo salasaian tunggakan Apak ko, kan ndak ambo putuih, Pak. Kanai lo ambo di kantua beko, Pak. Iyolah, Pak. Kalau baitu aturannyo, Pak, manyarah awak ka Apak lah. Ah, iyolah, Pak, sabalunnyo ambo tu minta maaf ka Apak dulu. Iyo. Masalahnyo ko tugas ambo lo. Iyolah, Pak, ambo putuih lampu Apak lai, Pak, yo. Iyo, Pak, iyo, Pak. Bisuak kalau lah ambo salasaian sasampainyo, Pak, yo. Jadi, Pak. Pak, kilometernyo dalam, Pak. Iyo. lai. Awak tu sasuai aturan PLN tu karajo awaknyo. Ndak kanai lo awak ni. Abang. Iyo, Dek. Eh, Abang. Iko, adiak bawa apo? A namo iko? Dek, kalau untuak Abang makan, Abang pasti makan. Mako buruak manuang Abang kini ko, Dek? Abang caritolah Abang ka adiak. A nan tajadi? Banyak masalah Abang kini, Diak. Lampu rumah Abang ko lah nyo putuih lo dek urang PLN. Lah 3 bulan Abang manunggak. Oh, pantasan tadi adiak nampak urang PLN basalisiah samo adiak. Berarti dari rumah Abang? Iyo, baru salasai bana inyo mamutuih baru. Tu baa Abang di rumah surang tu kalam-kalam? Iyo tu, tapaso bakalam yo, Diak. Baa kaba Nabila kini ko? Alhamdulillah lai sehat, Bang. Tapi, ado nan ka adiak tanyo ka Abang. Apo tu? Masalah hubungan awak ko kama ka dibaok? Ndak lo salamonyo kito ko kayak giko taruih doh, Bang. Kalau model iko pertanyaan Nabila, sadialah Abang jawek juo kini juo, yo. Apo jawaban Abang? Abang bukan mangundur-undur waktu, Diak. Tapi kan Nabila tahu keadaan Abang kini ko model iko. Bukan Abang ndak namuah manabuih janji, Diak. Tapi untuak kali kini ko, anggiahlah Abang waktu sakali lai. Lah cukuik waktu adiak anggiah, Bang. 5 tahun awak manjalani hubungan, Bang. Salamo ko Bila cuma manunggu. Tapi ndak ado kapastian dari Abang. Urang tuo Bila lah mananyo. Bila surang padusi nan gadang, nan ka diarokan. Tapi baa, Bila masih manunggu Abang. Tapi nyatonyo Abang kayak giko, ndak ado kapastian. Kini ko, Diak, Abang minta waktu 2 bulan lai. Insya Allah akan Abang tapati janji Abang. Kok iyo Abang sabana-bana sarius jo Bila, Bila anggiah Abang wakatu 2 bulan. Tapi kok lewat dari 2 bulan, Bila minta maaf ka Abang. Bila manarimo lamaran urang. Iyolah, Bang. Mungkin Bila cuma nanyo itu. Ko untuak Abang makan. Iyo, makasih ya, Bang. Minta izin, Bang. Ya, hati-hati di jalan, Bila. Manga den ko. Panjang panganan dek gara-gara Datuak tu. Tugas sabana-bana barek, sampai-sampai lo bisa tabunuah urang den mah. Nyo lai Datuak, tapi dak becus jo mangecek jo kaponakan surang nyo, dak talok dek den. Urang nyo suruah. Tapi dak baa tu doh. Ti masuak je mah. Cara ditelepon, Ca. Minta tolong ah. Kok den batigo, rabah dek eh. Itu mah, kareh lo urang eh. Caliak anak buah, dak bisa diandalkan duo-duo eh. Lamah lah duo-duo eh. Tapi itu doh. Kemal den telepon nak. Lagi timur, tahu bisanyo manolong den. Halo, assalamualaikum, Kemel. Apa kabar, Kem? Oh, baik. Ah, di ma Kemel kini ko? Ado iko saketek, Kem, ah, masalah iko ko, ah. Midun lai, tahu Midun? Almidun, Almidun. Kawan awak mangaji dulu, ketek-ketek. Nah, iyo paja tu. Iyo lah mambuek resah di kampuang, lah mararah-rarah, dak katantuan ai, ah. bisuak ah. Ah, yo, Kem. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, alah baulah lo Midun di kampuang yo. Lah, Kemel nan telepon. Den tunggu lah bisuak, nak. Mudah-mudahan lah. Sa kelar salah ko. Eh, Kemel! Midun! Eh, dari tadi mancari lai. Ado paralu jo Midun lah. Apo tu? Lai lah, ado lah lamo dak sabok kan? Iyo. Ah, tatak lo. Di ma rantau kini, Mel? Wah, di Jawa, pulang di Jawa baru ah. Oh, pulang Jawa. Lah lamo dak sabok nak. Iyo. Nak tamu ah. Eh, pasti ngotak bos tu, Bos. Pasti cayo lah. Kalau tibo panek nunggu hari ni siko, kan, banyak lamak ni. Kini Midun harus mati. Saudi lah, Bok. Tajam. Tajam. Oh, tajam, Bos. Dia langsung mati, langsung mati ko nak. Ko lai tahu ang. Peninggalan apak den di ma. Oh, lah banyak korban untuak, Bos. Yang kini korbannyo Midun lai terakhir. Asalkan lai den dapek pitih. Tahu ang. Nak kancang punya stek. Main, Bos, sibuk. Yang mati Midun. Oi, mati ah. Pulang, oi. Selamat datang, Dun. Apo mukasuik Kemel ko? Bajebak awak mah. Ado nak nyangko parangai siko Midun. Lah lamo tingga kampuang, barulang di kampuang. Lah lamo den mancari ang, baru nampak kini. Lah batahun-tahun mancari ang, dang. Alun juo abih dendam ang lai, Jep. Tapi den sabuik ang, Kang. Den dendam den ndak ka bakalan abih tu, Dun. Den tahu ang dak? Oi, Kamal! Kaja, oi! Kaja! Kaja! Wah, lamah panjang. Tangguh, tangguh, Jep, Jep. Boleh tu dia ngadang-ngadang. Sini yang turun tangan. Ayo, masuk lah. Baik lu. Cus. Tadi becus. Awak dak punyo masalah samo Kemel doh. Apo mukasuik Kemel mambayia awak? Ado dapek kaba dari Jepri, ang barulah di kampuang ko. Yo kareh juo ang, Dun. Alah mah, Jep. Ah, yang alah, dang. Pokoknyo dah den kecek ang. Iduik jo ang lai. Dandam den dak bakalan ilang untuak ang lai, dang. Kini ang mati lai. Bunuh silek ko bukan untuak pambunuah, hanyo untuak pambela diri. Bismillahirrahmanirrahim. Musuah dak dicari, basobok, bapatang lari. Lim, Lim, Lim. Ang ndak tahu ah tugas ang. Jadi, jadi, Pak Saman tu. Tenang je lah. Malah aku dah tu. Karajo lah tuntas. Inyo lalu nyo tibo-tibo manggia kaba ka awak deh. Inyo lalu awak tu. Nak tu cerai mah. Persenannya utang bara, Bos? Urang 40 persen lah. Caliak pitih ko nyo persen-persen tu nyo. Dek lalu awak ko. Itulah Datuak cerai tapi. Dak kareh lah saketek ah. Jadi aman tu. Ah, ya Allah. Nampak ko palo ko Datuak dak tibo inyo. Nak oto ko diampeng ko palo. Tadi tibo telepon dia, Pak. Telepon dia tu, ah. Tak lain. Yang mana telepon yang mana lagi ko, Bos, ah? Saba lu, tenang lah. Bawa batanang, nan namuah awak bagasak-gasak dulu. Awak lah gadang. Pitih mah, Bos. Ai, tahu lah pitih, pitih dak namuah mambunuah urang tu, dak. Karano pitih mah, dak. Agak kancang lah, Stelem. Tuan cakik dah namuah tu mah. Di ma lah Datuak ko deh, mati di Moniko mah. Tuan telepon ko, Bos. Yang tunggu-tungguan tu mah. Mana lah, HP tu lu, ndak tahu nyo manelpon. Deh, lamak urang lilin. Siko dapek anak buah gua, deh. Sampai akhirat namonyo. Ah, kok puasa? Puasa? Oh, ah. Tenang, tenang. Kan, salai basaba, dapek nan taba. Iyo, eh. 40 persen. Anok yo. Speaker, Bos. Tanang, di speakeran. Assalamualaikum, Datuak. Waalaikumsalam, Jen. Ah, apo kaba, Tuak? Oh, kok posisi di base camp tu, ah? Oh, itu je, Pak, sasuai jo parjanjian awak yang alah-alah awak buek. Ah. Patang-patang tu. Ah, itu? Ah, ini Datuak punyo pandangan. Ah, awak lagi di base camp kini, ah, Tuak, ah. Ah, tunggu Datuak di situ yo, Jen. Ah, ka manjapuik dah Datuak kini ko. Sagan lo manyuruah Datuak ka siko, ah. Jan repot-repot bana, Tuak. Ah, iyolah. Ah, jadi, Tuak. Yo. Ah, assalamualaikum, Tuak. Baa Datuak itu nak dari jauah, assalamualaikum. Iyo. Diagiah lo jatah si Jack ko lai. Nak sanang lo ati. Beres lo urusan kan. Eh, lo masuak tu ah. Weh, mantap mah, Jep. Weh, mantap namo base camp. Nah, apo kaba tu, ah? Sehat, Jep? Eh, duduak lah tu, ah. Oh, mantap minuman, Wan. Sadio tu Datuak tibo siko. Tapi bak lu bayia tu, ah. Hah? Utang kau minum, eh. Utang iko dibayia. Tanang, ah. Pitih tu. Ah, duduak Datuak, ah. Apo kaba tu, ah? Sehat-sehat je. Kaba, kaba baiak deh, Jep. Yang mana? Sasuai jo parjanjian awak yang alah-alah ko, Jep. Ah, untuak si Jep 40 persen Datuak kaluan kini salasai lah urusan awak tu, ah, Jep. Lah. Jefrianto jo kawan-kawan. Datuak dak mau tahu doh, jo sia si Jep bakawan, baurusan, maurus tu. Datuak tahu samo si Jep nyo lah. Ah, pandailah si Jep jo kawan-kawan lai. Ambo tarimo tu, ah. Tarimo lah, Jep. Ah. Sero babisnis jo Datuak. Pasan Datuak cek ka si Jep nyo, ah. Apo tu, Tuak? Alah, awak-awak yang tahu mah, Jep. Tanang. Sampai baserak. Aman terkendali, aman, aman. Susun rapi, Jep. Siap. Siap. Yang kini, dak nampak lagi, Dan. Nampak. Ha? Pitih ko pitih. Dak gara-gara iko dak namuah mambunuah urang tu, dak. Ha? Dingin, ah. Oh, iyo. Ah, kini baitu tu, ah. Kalau iko ko dilatak lah dulu, nah. Kau minum lah saketek tu. Kau minum. Minum aja. Agak ngari dah tu cari minuman. Eh, biaso. Bisa tambah minuman, dak? Tanang. alah manuju lokasi, Nan. Oke, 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 oke. Tunggu, tunggu. 86, Dan. Selamat tu, Wak. Ya, oke. Dekat lokasi. Siap, Dan. Go. Siap, Dan. Jadi, target awak yang soal kasus pembunuhan tu, Jangan bergerak! Jangan bergerak! Kota! Jangan bergerak! Jangan bergerak! Barang bukti, barang bukti! Apo ko? Barang bukti ko, barang bukti ko! Ayo! Barang ko! Tunggu, tunggu, tunggu. Aduh, lai. Kalian asa manangkok, ma surek penangkapan kalian? Kantor, urusannya di kantor. Urang nan ka kalian tangkok, ma. Jalan, jalan. Si urang sumbarang urang, ketek kalian sumbarang urang ko, ha? Jalan. Satu urang kalian tangkok ko. Tahu kalian. Woi, lapeh ko, ah. Woi, lapeh. Dia. Oi, Yu, tau ko, Yu? Datuak Ajo Palanai Patang mah tatangkok dek polisi, eh. Dek a, nak? Eh, inyo mambunuah kamanakan, eh. Inyo nak maabian manjua tanah manggadai karajo, eh. Eh, dek a bana itu. Itulah kamanakan tu yatim piatu ko, deh. Dia gilo bana urang di tanah. Padahal anak yatim piatu, inyo gadang ane, anak dak ado induak, dak ado ayah, anak kamanakan, eh, dah. Tatangkok kau, Yu, usir, Yu. Ah, kau lah tu. Ah, masuak mandang si Tombin ini nak, Datuak Ajo Planet. Ah, dak bagai tu doh, makan tacirik ai situ tu mah. Jo sia? Baduo jo si Jep, ado si Jep tu mah, kawan, ado kawan akrab, kawan akrab ado tu mah, baduo, si Jep nang tukang palak tu mah. Ni, baa kok model ko carito Uda ni? Model ko carito urang. pai marantau, Uda pai salamo e. Lah sukses pulo apa Uda tinggaan. Dari ketek apa Uda gadangan. Alah sukses apa kini Uda tinggaan. Alun tabaleh jaso Uda, Uda lah pai kini salamo e. Maraso kahilangan bana apa kini. Uni juo maraso kahilangan, Rafa. Basaba se awak, Rafa. Doaan samoga abang tanang di situ. Kini Rafa buktikan. Rafa buktikan, Rafa. Baa dak maraso kahilangan apa ni? Alah, ibu jo ayah pai. Kini Uda lah pai salamo ini. Kini apa sabatang kara tingga yo. Yo pacuma apa sukses kini yo ni. Ndak ado Uda di sisi apa doh. Ndak buliah mangecek cako tu doh, Diak. Bialah, yang penting Rafa lah mambuktikan Rafa lah sukses. Pasti abang sanang di sinan mancaliak Rafa sukses kek giko. Kini sabalun pai, wak doaan Uda dulu. Da, wak ado salah Rafa, maafkan Rafa yo, Da, yo. Al-Fatihah. Kami pulang dulu yo, Da. Da. Tarimo kasih atas jasa Uda salamo ko. Okelah, Apa pulang, Da. Semoga Uda ditempatkan di sisi Allah, Da. Apa pulang, Da.